Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat itu yang spesial kan. Kalau nemu mboten saged ilmu nak gak maca ayat kursi, nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo mangsa pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit, di kerennya apa jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kita ini sebagai orang tuh punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi Al-Qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-Qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus suwen. Kalau mau ayat kursi suwen. Bejani Gusti kalau mau ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek. Wabe di materekno. Kasihate opo nak maca ayat kursi. Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Ora seneng. Maksudnya tapi mbok gedhingi teman-teman yo ora oleh njen rezekine kadal jimat ki. Sing iso ngatur rezekine wong sapa wis keben kok disepuro pengenan. Kados sepuro ora apa-apa kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pengenan ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walana. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus begini, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja, dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro neng rumah sakit itu, oksigen larangin. Padahal kue nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng, karena alam ini milik zat yang gak butuh alam raya, sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah gak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita ada ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Si api jenengan Gusti gawe ra melok nganggo, sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis. Saudi-udimu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham ya? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Ya ora apa-apa lah. Lalu senang berguyon kiai ini. Hanya orang wong pinter guyon kaya kiai. Yes. Kalau ini nekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluarga ini Lukman. Misi Habib Umar Mutahar. Semua nang. Jadi guyonan neng kiai ora wis kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang saya bawa korek. Yang kiai dia maksudnya itu nak mau rokok terus mari mati. Ya ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung apa?
Nak guyonane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Ngomong spesial, seneng kalau niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng tuh gak kudu mewah, mah. Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Waduh. Jadi kalau nu di grup kata, ya sing seneng guyon, sing seneng. Mereka kalau khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Man kalau seneng, oke seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat, itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah sementing ikhlas, wis syaratnya kabeh itu sementing ikhlas, betul ikhlas. Ya ora kudu spesial, ikhlasmu ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah sementing napa? Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wong ku kaget kabeh. Mergo pikirane wong wis berhenti. Kok ternyata mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Kamane iso turu. Kan kalau orang rumah ayat kursi ra iso turu, kayak turu. Dan dia maca lesane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus manggal ladzi yashfa'u indahu ila bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah. Akhirnya sing maca ya padha dene ra paham mbek ngantuk bentuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Ya sampean bela dikus bela sing bener wis lah. Kok provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkah. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati? Benda apa? Eling pangeran kok ngenteni, Bang. Apa iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah ora karo-karuan. Wong ora bakat wali kok uteke wis elek. Jake wis keliru terus. Masih wong khusyuk lah, ora bakat wali, khusyuk tok tapi wis ruwet, uripe ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yash'indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok orang tuanya, karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini seneng sekali main yang dunia ini pengiran diperhatikan Allah Ta'ala, karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti kaji Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasr. Nah aku ijazah iku kowe ora mungkin surat Hasr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suci law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi umane kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim. Ya bener subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi terus.
Terus itu waladhi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab min diyarihim li awalil hasr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum terus serang rapal. Akhirnya ya itu tadi terakhir apa? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima status wasi'a kursiyus samawati wal ardh, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi, sehingga kita tahu wah keren. Terus wala ya'udu hifdhuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya sampean tak pasrahi gawe kok ngurmat srengenge. Sampean ngurmat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngurmat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati, gak tahu bayar. PLN lho, kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun, kon jamin ora ngare iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Kowe gak tau mikir ngono, jen ra wali yo. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Ngono tek sing anut wali-wali itu teke waras. Men duwe ora di duwe sumpah di duwe seneng wis ngono tok pikiran. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali. Teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono yo kok urip wong ngono. Habis ben urip pancen waya apa? Mati rame-rame apa? Wong donya nek ora ono kowe yo sepi tenan. Karena wong gawa nasa ibadat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar gua paham yang mulai apa yang mulai gua takut ibu curi barang mau kaji mau Gus Pak nerang nopo ya delok rekamane ada dong. Tapi aku luwih seneng ngono timbang kowe nyimpulno malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpulno. Uteke beda kok nyimpulno terus piye. Tapi dilarang piye niate ya seneng tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpulno keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Ben kok nunggu rame-rame apa? Kulo kadang mikir ya Allah. Ya saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok kok Bantul tok iku bengkel. Awang gak srengenge iku langsung bener terus. Nek wong bosan digawe bengi ben ra ketemu srengenge digendi bulan nek enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan ana mendung wis turu. Damuk bojo lah laudan selali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Nanti semua enak lah pokoknya urip itu semua enak. Pokoknya kabeh anut pangeran semua enak. Wala yaudu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim terus turu. Semua Gusti wa tak tilem seteng dunia baik-baik saja. Sombong nang mbek pangeran. Ah, lha maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali ku. Nah, sing rapal ayat kursi terus ngeritik. Ora hafal. Butuh wis apal lo sih saudara di pitalas penting ke apal ayat kursi sih. Apal? Enggak. Nah, iki ayat kowe apal sih terus lagi betahno ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kaya kula misale biar aku rada bener, mergo ora tahlilan lah yo maca. Ngene yo bingung ngadepi jenengan belon ndi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi itu wajib. Nah tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat wakulu wasrobu. Makanya banyak ulama sama delok teng ngene itkon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekalah muwah. Tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia. Misalnya wakulu wasrofu, tentu kualitas fadhilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalam. Wah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco, ngapain turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi.
Akhirnya kena bakul ditulis didol. Paham apa? Ditulis didol. Baru kayak didol ya kayak hikmah ya akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Ya pokoknya berpikir positif bae. Wah berarti si Doma Islam bukti nopo ono ayat kursi. Lho kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warungnya ono ayat. Wah berarti Islami lah, ora kuwatir iki ana daging celeng, tetep nulung. Ya ini jujur man, kula niku tetep asobia artinya nek ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ana ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetep bantu lah tetep. Umpamane terus dikenggon salat. Senajan terus sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudon ngono dianggap bae mosok masang ayat kursi kok. Nah, ya di situ kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini sing di omah ya payu promosi nek iki Islami sing blonjo ya nyaman wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing enes mergo dinggo ya tapi ya ndak lah. Nah niate ngono ya tapi ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Wong seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super Jadi kula bayangno grepe turu yen seneng. Senenge wae Gusti nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak pangeran sing turu sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan bala tak khuduru sinatu wala. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Ini kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la tak khuduru sinatu wala nam. Allah ora tau ngantuk, dia boten ate. Akhirnya sewenang kita sewenang banget be pangeran dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi nabah rabba wa bil islami din. Al-Islamu sisi Islam Al-Quran dan Quran Muhammadun Rasulullah. Wa yang bagilan saya sulana ketika kita anakku yang mengucap kita fikul yaumin raditu billahi nabah rabba wa bil islami din. Raditu ridho insun billahi lan rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah yang dari pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu, terus ngantuk, nak ramangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa, misalnya buat pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan juga boleh pas apa? Ribet mah. Tapi kita di pangeran sing la tak khuduhu sinatu wala namu bil islami dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil Qur'ani hukman wa imam. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan jadi imam. Imamu panu. Terus nikmat mau biro Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat. Aidifaul makarih tegese ora. Kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Quran ning penjara, jajal kene penjara lara kabeh. Baru kae ra di penjara Mas yo di rokok saler ngalor ngidul ambek go nasoihul ibad. Bariku kenalan ke grup wis rame donya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, sepenting tambah kenalan. Amit-amit tenan wis ben go rame-rame apa donya. Wasitro lan ketutup sangka celok satrul uyub. Dalah celamur aku nangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar karo-karuan. Dalah ya rapati konang. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling wal ghina lan semuge anin nas, termasuk nikmat itu orang enggak tergantung orang lah di umur dunia yang dalam urusan dunia. Tapi urusan akhirat kira iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka manusa terbebas iku manane urusan dunia. Nah, urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kira oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kira oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya tidak perlu sholat. Allah kan tidak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu sing wong ngerti nak Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nak Allah ora butuh kita yang butuh Allah. Nah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nah Allah ora tau butuh bocah kok goblok ora karuan.
Ya itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya kita ndak. Kita tahu Allah tidak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh wae. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah, ora masalah wis nyediakno neraka. Jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain, tapi fi umurid dunia. Nah, urusan akhirat gak ada butuh sanad ya. Wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya, mau misalnya kulo alhamdulillah di sanad kata lah. Saya terutama yang Mbah Mun, terus ya sedang dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita, sampai cara ini bernafas kita wae. Eling Allah mau fi kulli nafasin ada dalmi amillahi wa ifdal fi kulli nafsin wa nafatin wiswaya. Kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kalau anak kula cilik lah tak kon ngapal lebet. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyo kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nek ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nek ape sare napa qalbi bi rahmatika wa humma dzu'unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal khalasi. Terus-terusan itu wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa wong turu ra iso-iso apa jenenge? Gelibakan. Ini Imam Syafi'i masuk barang gelibakan ini aku. Serepet. Andri ya. Apa mana? Sing rada Islami itu betul. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang aneh-aneh. Jadi wa mata kolab tulan ora tau molak-malik ingsun. Maksudnya cara umum lho, cara bahasa kasar gelibakan. Fi naumi ing dalam turu ingsun wa fi sinati lan ing dalam ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di situ itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nadzuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saya kira orang semadzab Syafi'i kayak kue. Wape turu ra iso glebakan. Mari rong mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan warek rokokan lega terus mau ngorok turu ya Allah karim ya dure ya Allah. Jadi misalnya ra iso turu pikiran pertama, mari kurang mangan. Mangan warek rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan Pak. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se dari angen-angen pangeran Rabbana ma khalaqta hadza batila terus bismika Allahumma ahya bismika amu terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wan nawa itu cuma turu ora ngarapal sing aku yakin wis aku muni oh Gus Bak ngenyek wong tak tes malah aku isin. Yo dungane turu iku sing terkenal loh, donga turu, mbek donga ngaji bodoh. Allahumma, bismika Allahumma ya, bismika Allahumma. Mereka ana kiai kota, Bu, tahu doa di ngaji? Enggak tahu Pak Ustaz, dongane bismika Allahumma ya, bismika. Loh Pak Ustaz itu doa tidur, karena kalau ngaji, nah jare Rokia, donga turu mbek ngaji ku bodoh. Tahu di saya sekali. Maksudnya ku piye kok donga turu mbek ngaji bodoh? Jebule nak ngaji turu. Ana nek ngaji dongane bismika Allahumma ya, bismika terus ngaji. Faslon wis tok ndi. Serepet rame-rame jute yo urip memang wal afiatul lan afiat itifaul makare tegese ketolak sanggo barang sing ora seneng supaya kula suwun nggih supaya jenengan sing seneng pangeran iki sae-saesamu supaya piye-piye sifat dasar wong mukmin ya walladzina amanu asyaddu hubban lillah misale ora iso asyaddu ya sementing hubban
Ya tentu asyadu itu wong mukmin banget senengin yang pangeran. Kena makom berong iso asyadu ya sementing ono senengi. Ya ono apa? Ono senengi dengan kadar yang kelasem lah sampai iso seneng. Lah nak makome para wali ya asyadu banget seneng. Mau peturu nak orang maca ayat kursi gak lego ya paham. Cukup maca ayat kursi bedak tahlil. Mengenai aku senang, orang sing kritik aku senang, ben rame itu ben seru. Sing kritik ya muka-muka apal tahlil, dari kritik itu fair, orang apa apal terus kritik. Sebenarnya tahlil sing ngomong sholli Abdullah sholati ala sholli meneng kabeh wis. Iku meneh sing kritik sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni wo filun. Susah. Iya deh kamu masoli Abdullah sholati ala sati makhlukatika Nuri Huda saya mas Nuri Huda terus oh sing guri wis mau ora gofi ada sing rame ini tok mak kiai apal wis profesi ini apal karena ning desa modelnya permanen bagian tahlil yo tahlil terus bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser jadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo wah dateng daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus maca la ilaha illallah. Wah niki wis mun niki pun tak takoki kene apa? Hafal. Dia rapal urutane iku rapal. Itu kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Apok ngene. Aku lah tetep apal lebih singkat ae. Wong ngono sing luwih ahli to. Sing guri wis sing guri kacau meneng tahlil dening kiai iki sing guri sampe wah suwi iku. Mergo terkenal mbah iku nak tahlil. Aduh, masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sing guri jabe wah suwi. Aduh. Nah, gedungo dening Gus Wados wah cepet mesin Gus Wados. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet tayang timbang donga gureng. Sing guri mesti gremeng ana wong gak terkenal dongane suwi dijeng wis waduh apa sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing kritik ku keben ben balance ben seimbang. Cuma kalau suwon sing kritik ya kudu ngergani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane lewat kalimat toy karena itu cara kan. Cuma nek wis kenal ya aja waca bendak dalil, tapi turu ya diwaca ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jambi-jambi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Waca ngarep bojomu auzubillahi minasyaitonir rajim. Memang aku setan. Alah perkara tok. Enak memang dia barani minas setan dirojil. Ya nak maca aku dibanter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah. Minas setan dirojil. Kamu ngamuk malah repot. Anas sing Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadits qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibn Adam ya anak Adam tafarrugh tenanono sira ibadah tafarrugh fokus faragh iku fokus tafarrugh fokus sira tapi mosok iki kuwi maknane fokus apa iku maknane apa tenanono sira ibadati krana ibadah ingsun amlak mongko ngebai ingsun kalbaka ing ati sira hinan ing semuge kowe atimu kebaki eling aku mesti atimu sugih wa amla lan ngebai ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki wis aku iku eling aku tenanan mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi ya ibna Adam la taba aja ngedos sira ani sange ingsun yo aja geman adoh aku kaya apa apike pangeran zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita kowe kok jadoh aku wis sing parek aku mergo kae nek adoh kok aku amlak mongko nut apa jenenge ngebai ingsun kalbaka fakron kowe nek adoh kok aku mesti kowe fikir wis aja sampe kowe yo fikir ati fikir donya mergo adoh kok pengen wong gak adoh kok pengen si amlak kalbaka fakron
Wa amla ulan ngebaying sun yadeka ing tangan loro sira syukulan ing sibuk. Akhire wis ado pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe. Iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe. Mergo ado saking pengen